Lungdamna Lai Siangtho John a lian 6, a neu 60 pan 69 ciang. A nungzuite tampi in hih thu a zak uh ciangin, "Hih thu a haksa mahmah hi. Kua in sang thei ding ahi hiam?" a ci uh hi. Ahi zongin Jesu in tua thu hangin a nungzuite a phunna thu thei ahih manin amaute kiangah, "Hih thu in note lungnop lohna hong neisak ahi hiam? Mihing Tapa ama omna ngei-ah a kahtoh kik note in mu le uh cin bang na ci ding uh hiam? Kha in nuntakna hong pia a, pumpi in a kimanna om lo hi. Note tunga kong gen thute in kha le nuntakna ahi hi. Ahi zongin note lakah a um lo pawlkhat na om lai uh hi," a ci hi. Bang hang hiam cih leh a kipat cilin amaute kua teng in um lo dinga, kua in la hek ding cih Jesu in a theikhol khin zo hi. Tua ciangin amah in, "Hih thu hangin ka Pa in phalna thu pia kei leh ka kiangah kuamah hong pai thei lo hi, kong ci khin zo hi," a ci hi. Tua hun a kipanin a nungzui mi tampi kilehkikin Jesu nung a zui nawn kei uh hi. Tua ahih manin Jesu in 12te kiangah, "Note in zong kei nong taisan nuam uh hiam?" ci-in a dong hi. Simon Peter in, "Topa aw, kote in kua zuana pai ding ka hi uh hiam? Nangmah in nuntak tawntungna thu na nei hi. Nangmah in Pasian mi siangtho na hi hi, ci-in kote in umin kong thei uh hi," a ci hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.